Дзӕуджыхъӕуы технологон колледжы студенттӕн сарӕзтой лӕгдзинады урок. Йӕ сӕйраг нысан у студенттӕн лӕгдзинады дӕнцӕгтыл фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, цӕмӕй хъахъхъӕнджыты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй зоной ӕмӕ ӕмбарой сӕ граждайнаг хӕс ӕмӕ зоной сӕ фыдӕлты сгуыхтыты тыххӕй. Колледжы суазӕг кодтой ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры директор Хъайтыхъты Асланы ӕмӕ центры кусджыты. Ацы центры иттӕг хорз кӕнынц патриотон хъомыладон куыст. Технологон колледжы патриотон нысанимӕ мадзӕлттӕ арӕх вӕййынц. Мартъийы кӕрон дзы студенттӕн уыд хӕсты ветерантимӕ фембӕлд. Апрелы кӕрон та колледжы 105 азы бонмӕ хуыздӕр студенттӕ дыууын адӕймаджы схиздзысты Фетхузы хохы цъупмӕ. Фидӕны фӕлтӕртӕн дзы арфӕйы ныхӕстимӕ ныууадздзысты капсулӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй уымӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд хъуамӕ уарзой йӕ фыды, сӕ фыдыбӕстӕйы, сӕ нӕ Ирыстон. Ерын уыдӕппӕт лӕппутӕ уӕлейы дӕр бадынц, мӕ уыдонӕй иу дӕр мах ацы фарстайыл тынг арӕх кусӕм, хъомыладон куыст нӕм тынг хорзӕй цӕуы. Ис нӕм къуырийы кълассон сахӕтты мӕ нын тынг арӕх вӕййы ацы темӕйыл ныхас.